Malawi Today. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindimanyumwisidwa ndi wina aliyense, ndimangoyima pa chilungamo, kung'alula kung'alula, zomupweteka zimupweteke, omusangalasa zimusangalase, koma ine sindizagudwa konse. Ndipo olo mutapanga ma threats otani ofuna kundipondereza kuti ndisamayime pa chilungamo kapena kuti ndizikukonderani inu, ine munthu wake si ine. Inetu sindimanyengereredwa, ine ndi alinyodo, ndipo anzanga ndi Amalawi osauka, ndipo ndimakondwera kwambiri ndi anthu olemera koma oyima pa chilungamo. Choncho ine ndizapitiriza kuyima pa chilungamo. Lero ndizizula mchitidwe wa litima, mchitidwe ozikonda umene uli ku opposition, mchitidwe umene uti upezese Amalawi mavuto, chifukwa zimene mukupanga ku opposition mupangisa kuti afiti awa apitirizenso kulamula zikoli, apitirizenso kuwazunza Amalawi. Mmene Malawi alili lero, inu a opposition simuyenera kumakula mtima kumazitenga inu ngati ndinu osogola kuposa dziko lino la Malawi. Koma mwina tisanatero, mundilole ndi alilire alimi kapena asozi a nsomba amene ali pa mavuto oopsa chifukwa cha kusowa kwa mafuta. Asozi a nsomba sanganyamule maboti awo ndi kupita nawo kuntunda ndi kukathira mafuta. Amayenera atenge mainjini awo amaboti ulendo nazo zimenezo kuti akathire mafuta pa filling station. Inu mukanadziwa inu mene akuvutikira alimi ku Monkey Bay, alimi ku Senga Bay, kusalima, alimi ku Mangochi, alimi yoti tikunena asozi facha amene jaso ndi alimi akuzunzika koopsa. Asozi ansomba akuti akafika pa filling station paja akuwauza kuti azipereka ndalama zina zapadera ndi cholinga kuti awathirire mafuta. Awatu ndi mavuto ena amene ali ma filling station. Ma filling station ena akupitamo akumapezeka kuti mafuta kuti afika madzulo, akamafika usiku mamawa apeza kuti mafuta onse atha, agulisana mwa madiru. Ena akumachita kumalankhula mwathamo kunena kuti a ifeyo tili ndi azibale athu kumene kumatengedwa mafutako, ndiye sangatichite china chilichonse chifukwa ifeyo amenewo ndi azibale athu. Alimi kapena asozi ansomba akuzunzika kwambiri, akuononga ndalama. Not only asozi ansomba, Amalawi osiyanasiyana ena akuti akafika pa filling station po akuchitidwanso demanded ndi ma fuel attendant kuti aziperekanso ndalama. Amene ndikufunanso kuwalirira ena lero ndi maziphunzisi, apolisi, anthu osiyanasiyana ena ma officers ochokera ku MEC amene pakana lero sanalandire ndalama zawo kuchokera ku MEC. Ndipo a MEC, sindikudziwa kuti kodi cholinga chanu ndi chani if you are failing to pay anthu ndalama zawo za ma phase onse. Pakana lero ena sanalandire, even nthawi imene amapanga maujene ma process ena amene apangidwa, ma phase ena apangidwa posachedwa pompano, ngati ma process phase 1, phase 2, phase 3, pankana lero anthu sanalandire ndalama zawo. Anthu akuzunzika kwambiri. Anthu uthenga uwu kuyenera kupite kwa Annabel Mtalimanja kunena kuti kodi zisankhozi mmaziputa musanakonzeke? Registration imwazuza anthu, verification imwazuza anthu, pakana lero anthu sanalandire ndalama zawo, makamaka ku Eastern Region. Kuwayimbira ku MEC ko kuwafunsa, akumayankha kuti a process imayenda m'ma phase osiyanasiyana, komanso timachita handle anthu osiyanasiyana. Why are you doing this, kumazuza anthu, anthu akuti akugwirirani ntchito amene somuti mwafune posachedwa pompano nkhani ya zisankho zimene zikubwerazi? Koma ayi, mukuzuza anthu, mukuzuza apolisi, mukuzuza even aku MEC konko, ma officers anu mukulephera kuwalipira. Zinthu ndizosokonekera muno mMalawi, palibe chimene chikuyenda iyayi. Ena amene akuzunzanso anthu ndi a MANEB. Tingakuwuzeni confidentially kapena without fear kunena kuti lero tikunena pano, tikulankhula pano, mayeso amene analembedwa a standard 8, a JC, pakana lero anthu sanalandire ndalama zawo, ma allowance yawo kuchokera ku MANEB. Kodi tikamanena kuti ziko ili ndilosokonekera, mwina ena nommangoona ngati tingocheza, kapena mwina ine ndine wa olankhulalankhula wapachikamwa, koma ndimanena ma facts amene ali pa ground. Zulo timanena nkhani ya ma data clerk amene akuzunzidwa kwambiri ku chipatala, alibe ngakhale olo risk allowance. Anthu okuti ndi ophunzira kwambiri, ali ndi ma degree, ali ndi ma diploma, degree in ICT, koma kuona mmene akuzunzidwira munthu amene ndi data clerk, akuchita kuposedwa ndalama ndi HSA. Ndi ziko losokonekeratu, dziko lonena kuti atsogoleri athu sakuziwa chimene akupanga. Even olo kuti mukapite kwa amene amapanga za human resource, mpeza kuti ali pa grade M pompo. A human resource ainyachetu amene amalemba ndi kuchosa ntchito ajawo. Mukapita ngati kumulanje, mpeza kuti anthu amene wagwira enawo 19 years, ena 10 years, ena agwira mwina more than 20 chakuti years, amene oto aku human resource management adakalibe pa grade yomweyo. Koma kuwaona azibale awo ama minister ena angogwira ntchito 2 months koma apangidwa promoted. Awawa tikunena awa, maujeni awa, ma aku human resource awa ndi anthu amene amagwira ntchito yoyenera, ntchito yotamandika, koma akuzunzika kwambiri muziko la Malawi limene ngakhale olo mwana wa sukulu akuzunzika, amene ali osauka kwawo kumene anabadwa osauka, amene ana amene o ali pa mavuto akumachita kuthamangisidwa ku sukulu chifukwa chokuti ati alibe nsapato. Nafuna ndikuwuzeni kunena kuti akuluakulu, inde, ma policies ndi amenewo. Mmanena kuti ku Ministry of Education sukulu ina iliyonse ili ndi ma policy, ikuyenera ikhale ndi uniform, ikuyenera ikhale ndi fees, koma pali ana ena amene ndi osowa, ana ena amene alibe china chilichonse. Munayenera kumayichita give a human face. Ife takhalapo tikusukulu, anthu ambiri mukupanga zimenezi, kumabweza ana chifukwa chokuti alibe nsapato, ndi chifukwa chokuti simukuziwa umphawi. Ife takhalapo ifeyo kumapita ku sukulu kuchokera standard 1 pakana 8 opanda nsapato, opanda mapanti. Tazipangapo zimenezi pakana kukafika form 4, munthu ulibe panti. Umphawi umenewo wosakhala kufunayi. Andipena pache mukamapanga ma policies anu muziyang'ana. And headmaster wanzeru asanayenera kumambweza mwana ku sukulu chifukwa chokuti alibe nsapato, chifukwa chokuti alibe ndalama ya development fees. Ayi, munayenera kumamvesesa. And ma headmaster ena amakhoza kukhala ndi initiative yomawuza ana okha aja azithandizana okhaokha. Amakhoza kukhala ndi initiative kumapempha maziphunzitsi apompo kuti, "Can you help this boy, this girl?" Kuli ana ena amene amabwera ku sukulu kujako, literally kuchoka kwawo kupita ku sukulu osadya china chilichonse, mwana kuchokera mamawa kukafika kuweruka, kuchokeranso kumene koko kukafika kunyumba osapezako china chilichonse. Kodi mwana amene iyi imene akuonekera angakhale ndi sapato? Angakhale ndi uniform? Tithokoze kwambiri Amalawi amene amakhala ndi mtima, amakhala ndi welfare ya anthu ena, monga amene akupangira ngati Namadingo ujayo. Namadingo tu akupanga zinthu za nzeru, wakamanga block kuja kuwataka, komanso at the same time sanangowasiya anawo choncho, anapezera nsapato. Ana amayenda ambiri opanda nsapato, kumavala zimagwaladi zija, ndipo wovala gwaladi yonso ndi mwana, ndiye kuti ali ndi mwayi. Koma akuluakulu, m'Malawi muno muli mavuto. Olo munati mpite m'mizi mukayang'ane mmene anthu akuvutikira, inu mukhoza kumagwesa msozi. Mupangira kuti anthu ambiri munangokhala simmayenda, koma taziyendani. Mukamapanga zinthu zanu muziyenda, muziona kuti kodi ziko lili kuti chani. Anthu akuzunzika kopsa muno m'Malawi. And mukamamva Mukamanena kuti mufuna ena awo ati afunanso ati 5 years ina, pali iwopo ali kumangochi akuzunza anthu kumeneko, kugula anthu, kumapasa makobiri. Ndalama mmene zikuvutiramo kapena mmene zinthu zilili m'Malawi muno, ndalama zonse zimene mukuonongazo mukanatenga ndikukasiya ku kampani ya shuga, mukanatenga ndikukasiya ku chipatala. Ku chipatalatu kumadokotala ayamba kumaba ana ainyache, monga mmene ambera mwana wina wake dzulo ku Bottom Hospital, kumuba mwana kumene koko amayi ndikuanamiza kuti mwanayo wamwalira. Kwa anthu azimayi kunyamula mwana uja kukafika naye kunyumba, akupeza kuti ni nsalu zokhazokha. Dziko la Malawi ndi dziko lokuti ine sindimalimvetsa iya. Choncho nkhani yathu ya lero, tikupita kuja kuzipani zosusa, litima kuzikonda, kuzitenga ngati ndinu madolo, kuona ngati dziko lindi lanu. Inu a opposition, mukapanga masewera, inu ndi amene muti mupezese Amalawi mavuto. Mavuto amene akukumana ndi Amalawiwa akhalapo a njerenjere ndipo apitirira chifukwa cha mtima wozikonda. Ndamva chisoni kwambiri, ndipo apa ndingolankhula chilungamo chokhachokha, ndikhazula paja ine sindimanyengerera. Ndamva chisoni kwambiri kuwerenga zimene wanena olankhulira chipani cha DPP, kunena kuti ati iwowo akamapita ku chisankho ichi, vice president akhala wa chipani chawo, president akhala wa chipani chawo, ndipo iwowo enawo amene akufunawo angobwera azakambirane nawo, aone kuti apasa maudindo otani. Moyo umene uwu umene mukupanga inu wa DPP ozikondawo unkamvekatu ngati anali manong'onong'o, inali nkhani chabe. Komano lero mwalankhula nokha kunena kuti ma alliance partners anu amene mukufuna, anzanu amene mungofuna basi angokugwirirani ntchito, akangokuwolosani, kenako mukapita sijairo mukawatafune. Kunoko ku Malawi nnanenapo ine mbuyomu, koma ndimanenedwa ngati ndine wachamba wa misala, kunena kuti inu maphungu a nyumba ya malamulo mukulakwisa kwambiri. Nkhani ya ma alliance iyi, ma alliance iyi inayenera ikhale ndi legal backing, ikhale lamulo palokha ku parliament. Koma mwalowa kumene kujaku pakana zaka 6, simunaganize zopanga lamulo la ma alliance. Zosatira zake ndizi: tizakhala ndi achilima ambiri, tizakhala ndi ma UTM ambiri amene anthu ake azangothandiza kumuthandiza munthu wina, iwo osapindulapo china chilichonse. Mapeto ake mwinanso anthu kumangomwalira mwazizizi, osaziwa kuti kodi mu anthu awa akumwalira chifukwa chani. Izizi mukuyamba inu a DPP zozikonda kuti nokha mufuna mukhale ndi president, nokha mukhale ndi vice president, zimene zindikufuna ndikuwuzeni, mukazipitiriza muyiwale za zisankho zimene zikubwerazi. Apapa ndiye kuti mwina inuyo mukuwapasa chance a MCP kunena kuti apitirizebe kulamula zikoli, apitirize kuzunza anthu. Mwina inu kapena a DPP zikukusangalasani mmene anthu akuzunzikira muno m'Malawi. Funso nkumafunsa kuti kodi why are you behaving like this? Kapena malozedwa, kapena awa achewawa amene akulamulawa, mwina chifukwa cha gule wa nyauja anakupitirani kudambwe ndikukakusambirani mankhwala? Chifukwa tupenatu ndiofunika kumasamala zinthu zina, zindofunika kumampasa Mulungu, Mulungu ndikumampempha, kumamuuza, kumamupempherera Mulungu. Ma alliance tu enawa musamangowaona ma alliance enawa amene akupita kuti akagwire ntchito ndi MCP wa, ndiofunika mukamva zimenezo Amalawi musangothamanga kutukwana. Nkutheka kuti munthu amakhala kuti amupepetula. Zinthu zinazi ndi za satanic, si za wambawamba. Musamangoona zuwa likamatuluka kundu kukalowa ndikuda ndimawo, kumaona ngati zinthu sizikuchitika. Kunja kuno kukuchitika zinthu zoopsa, kumadabwa kuti awa ndi amene amadalidwa ziko, awa awawa awa amayerekezedwa ndi Chilimawa, lero chachitikira ndi chani kuti azikasintha mawanga? Mwina nkukhala kuti amakhala kuti siyeyo, amakhala kuti ampepetula, a satanic amutenga, mzimu wache autenga. Ndofunika kumapemphera inu anthu opemphera a genuine. Nanga si alikonso anthu ena amene amaziona ngati ndi opemphera koma ali a fake, monga amene amapangira ngati awa a PAC wa ndi anzawo awa a Peace Unit awa, amangolankhula zinthu zopanda ntchito. And ine sindikudziwa kuti PAC ntchito yake ndi chani, and awati a commission of ati unit, sindikudziwa kuti ntchito yawo ndi chani, chifukwa m'Malawi muno mukupangika zinthu zopusa zambiri, koma anthu amene waangoyang'anira. So ndimafuna ndikupaseni inu warning ya DPP, kunena kuti moyo walitima si wabwino, moyo wozikundikira si wabwino. No wonder akuoneka kuti anthu ambiri akagwira ntchito ndi oyipayo. Zipani zambiri will have no option but to go and work with MCP chifukwa cha mtima wozikonda. Ndiye apa ngati zili choncho, kuli bwino tingosayinirana kunena kuti dziko lino likhale la one party system, azipitiriza kulamula omwewa, azizuza anthu. Mwina inu zikukusangalasani. Munthu sungapange business ndi nzako nkunena kuti ndi joint venture, ndiye mukapita ku banki ukanena kuti, "Ah, ndi joint venture inde, koma signatory ndine ndekha ku banki," ndiye kuti zikuyenda pamenepo? Mutu wako sikuyenda bwinotu. Choncho inu a DPP, musapitirize kuzikonda, musapitirize, musaone chifukwa chokuti ati anthu akuchemerera kuti aye, uje ni DPP ndiye ingobwerera. DPP yoti ikubwerera chifukwa anthu akusiyanisa, anthu akusiyanisa, akusiyanisa MCP, ulamuliro wa MCP ndi DPP, ndi anthu akunena kuti iyi ndiye kuli bwino tingobwerera konkuja. Koma kukanakhala kuti munthu umambweza munthu kumanda, ndiye tikanambweza Chilima ujatu abwerere. Mmene zililimu, inuyo munayenera mukhale anthu osazikonda, anthu ololera, anthu ofuna kugwira ntchito limodzi ndi anzanu. Koma mukufuna mutenge upresident nokha, mukufuna mutenge urunning mate nokha, mukufuna maudindo ena mwagawanagawana kale mmene zamvekera kuma primaryko. A DPP muzalira, komanso osakhala kungolira inu nokha, komanso Amalawi azalira chifukwa mukuwapwetekesa Amalawi. Inu ndi amene muti muaphese Amalawi. Mtima ozikonda, omatenga ngati ziko lindi la amanu, kumatenga ngati ziko lindi lanu lokha, ngati chipani chiliko ku Malawi kuno ndi chanu chokha. Ilitu ndi ziko, zinthu zimasintha, zamawa simukuziziwa. 2025 pa 16 ena akhoza osakafika. Muzisamala kwambiri chifukwa zimene wakonza Mulungu simukuziziwa. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.